Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. BJP President JP Nadda pra jua kali koishe koi ase ki Naga political issue tu hoile etia final stages te ase koishe. Aru Prime Minister Narendra Modi pra bi etu Naga issue opor jaldi solution ani dibole rukhibole napari kena ase koishe. Jua kali Kohima te BJP aru NDPP laga joint election rally program loi thaka samay BJP President Nadda pra koishe koi ase ki Home Minister Amit Shah pra tu hoile tai laga sob effort di kena etu Naga issue opor solution ani dibole mon di kena kam kuri ase koishe. Aru tai pra enika kam kuri laga tu hoile Chief Minister Neiphiu Rio aru Deputy Chief Minister Y Patton tai duijon pra bi dikhibole pari ase koishe. Aru ENPO khan pra separate state demand kura opor te tai pra koishe koi ase ki Amit Shah pra ENPO khan laga demand opor te ki commitment kuri kena ase, etu khan sob tu hoile in letter nohoile bi in spirit pra ji hoile bi implement kuri dibo koina enika BJP President JP Nadda pra khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Nagaland Chief Minister aru NDPP leader Neiphiu Rio pra jua kali koishe koi ase ki Urban Local Bodies, ULB la election aru etu bi 33% reservation for women laga election tu hoile state government pra etu sal March la moina te announce kuri dibole ase koishe. Jua kali Kohima Town Assembly Constituency laga NDPP candidate Dr. Nikisale Niki Kere laga election campaign kick off cum rally loi thaka samay Rio pra koishe koi ase ki ULB election tu March laga moina te announce kuri dibo koishe koi ase. Aru tai khan pra 33% reservation for women bi implement kuri dibole ase koishe. Tai pra koi ase ki jodi etu ULB election conduct kure nai koile tu center khan pra ami khan la state khan ke grant mane funds khan enika nadibo koishe koi ase. Aru tai pra koi ase ki 33% reservation for women etu opor jodi kunba society khan pra object mane mana kuri ase koile tu etu bar tu kun khan pra acha kuri kena ase etu jaga khan ekla te implement kuribo koi ase. Aru tax impose kuri laga tu hoile mane kinika nohoile bi kun ke tax lobo etu laga tu hoile elected members of ULBs khan pra faisla kuribo koi ase. Aru kuntu jaga te pra manu logote tax collect kurishe etu la poisa tu hoile khali etu jaga la development karne cholabo koi ase. Tai pra koishe ki taxes khan pra kiman revenue generate kuribole paribo etu laga poisa tu sob development activities khan te cholabo koishe, like rasta, street lights, maintenance, sanitation nohoile bi dusra kam khan te poisa tu cholabo koina ena Chief Minister Neiphiu Rio pra khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. The Konyak Civil Society Organization khan pra tu hoile urge kuri kena sob Naga political groups aru tai khan la cadres khan ke political activities khan te directly involve nokuribole koi ase. Aru voters khan ke bi dhamki dia la ena kam khan nokuribole koishe. Aru kinika kuri kena free and fair pra election kuribo etu opor khara kuribole appeal kurishe. Konyak CSOs khan pra sob political parties aru candidates khan ke yad dilai dishe ki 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 type laga violence khan election time te cholaishe koile tu tai khan pra etu ketia bi accept nokuribo koi ase. Tate jodi kun hoile bi eneka jamala kuri kena dhuribole parishe koile tu etu manu opor tai khan pra seriously deal kuribo koishe. Etu logote Konyak CSOs khan pra tai khan jaga te free, fair and transparent election kuribo karne tai khan laga sob federating units, subordinate bodies aru village council khan ke power te lagai dia ase koina ena khobor kurina thaka apni khan ke janai dia ase. Nagaland laga assembly election announce kuri dia piche te alag alag enforcement agencies khan pra drugs, mudu aru poisa dhuri kena aha te rupees 36 crore dam laga dhuri loishe koi ase. February 12 laga din enforcement agencies khan pra poisa rupees 5 lakhs aru mudu rupees 3 lakhs opor dhuribole parishe koi ase. Aru February 13 laga din te bi New Field Check Gate party khan pra rupees 9,75,000 poisa seize kuribole parishe koina ena khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Khobor paishe ki Manipur Chief Minister N Biren Singh la constituency te jua kali unidentified manu pra 25 sal youth ekjon ke banduk mari kena morai dishe koi ase. Police khan pra dikhibole parishe koi ase ki etu mot hoi kena thaka youth laga matha te banduk laga jokhom thakishe koi ase aru tai laga body osor te .32 banduk laga guli bi recovered kuribole parishe koi ase. Etia police khan etu hadsa opor investigation shuru kuri dishe koina ena khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.